Gospel Ministry International in nan zate lunglawm tein kan in don hna. A voi riatnak online crusade a zan khatnak zong dam le lawm te a kan phakter i a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Thawngṭha ai hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Siaherhnak he thawngṭha a rak share i siaherhnak he pakhat le pakhat rak ngai ve law tiah thazaang a rak i petu nan zate cungah kan i lawm. Cu lawng si lo hika Hakha local TV nan si ah Thantlang lei nan si ah nan cungah lunglawmhnak kan nei. Nanmah nih tu bantukin na kan dirpinak thawngin mi tampi nih Pathian thawngṭha an ngaih khawhnak a si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I Bawipa nih damnak kan pe selaw tuzan nithum zan in kan van thawk lai i Zarhpini zan tiang zan nga chung Pathian thawngṭha kan i hrawm ṭhan hna lai. Thawngṭha a kan chimtu ding Reverend Thang Hre a si lai i thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu ding hna hi Nu Van Hlawn Dim le Nu Siang Ṭha Zi an si te lai. An ca hra zongah thlacam hna usih law tlamtling tein zan nga chung program a kal khawh nakhnga kha pakhat le pakhat thlacamnak in i bawm hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna. Kan program an kan hruaitu dingah Cathiang ka van rel lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai. Dinhnak taktak kan retheihnak le kan thilrit chungin an kan petu hi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucaah cun kan retheihnak le kan thilrit kha Bawipa Jesuh Khrih sinah ṭhum hna u sih. A bia in amah cu pan hna u sih law a bia in a sinah a thar in thazaang la ṭhan hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Kan program Bawipa kut ah kan ap lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan hna dam tein a kan phakter i a bia i hrawm kho ding in caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Thawngṭha chimtu na fapa Reverend Thang Hre a si ah Thangṭhatnak hla kan sakpiaktu na fale an si ah na Thiang Thlarau in thuam ṭhan hna law tuzan caan kan caan hmannak si ah ra laimi ning a chung kan caan hmannak ah khuaruahhar in an nunnak hmang in mipi thawngṭha a ngaimi vialte hna nih hlawknak Bawipa tharchuahnak nun kan co nakhnga nangmah nih kan hruai ko kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Kan program kan nunnak na kut cak chungah kan in chanh. Kan Khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asine si ahcun tuzan thawngṭha kan chimtu Reverend Thang Hre kan sawm lai i thawngṭha a chim dih khawh in nungak Van Hlawn Dim nih Pathian thangṭhatnak hla an kan sak piak te lai. Cuticun tuzan kan program kan donghter te ko lai. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Asile a vui hnihnak kan ti lai maw, a zarh hnihnak zongah Gospel Ministry International in hi bantukin caan an vun ka pek ṭhan i thawngṭha chim an vun ka sawm mi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i hmunkip ka kip in hi thawngṭha ai hrawmtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah nan herhmi thluachuah kha hi Pathian bia in Pathian tu nih in thlak ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun minung hi a um a tlingmi kan um lo caah chimtung chimphei kan i palh sualmi le Bible cacang kan i palh sualmi le min kan i palh sualmi le dawtnak ruang duhfahnak in biafang kan i palh sualmi um si cun a ngaitu nih khan kan theihpiak thiam u law cutite cun a ṭhatnak in kan cohlan piak ko u ti zong kha Jesuh min in zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Sia cun tuzan kan zapi te i ruah dingah kai thimmi Bible catlang cu Rom a ngan 13 a me 8. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. A bawmtu dingah Salm 37 caang 20 le caang 1. Miṭhalo nih cun thil a cawi tikah a cham ṭhan ti hna lo. Sihmanhsehlaw miṭha cu vel an ngei i nun an siang. Miṭhalo cu leiba cham an hmang lo ti kha si. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Tuzan a tlangtar ka duhmi cu dawtnak leiba ti kha si. Le minung paohpaoh hi leiba a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo i kan leiba balte kha ai dang. Nina hi leiba kong ka chim tikah vawlei cung thilri sui ngun chawva kong kha ka chim duhmi si loin Bible nih a kan timi thlarau nun ram zumhnak kong kha ka chimmi si i Roma ngan paruk a 23 chungah cun sual man cu thihnak a si a ti. Hrin ṭhan lomi paohpaoh le Khrih vailam tahnak i khamh a si rih lomi paohpaoh cu Roma ngan paruk a me 23 sualman thihnak leiba a ngeimi lawng te kan si. Cu sualman thihnak leiba chungin kan luatnak dingah Pathian nih fapa ngeihchun te kha a thlah i vailam cung i a nunnak a pek i a thletmi thisen thawng in kan leiba vialte cu champiak kan sinak kha Kolosa ngan pahnih eme leili ah cun hitin a ti kan leiba ṭialnak cauk le a chung upadi vialte cu Khrih Jesuh vailamtah a thihnak thawng khan a hrawh dih cang kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh cang tiah a ti. Sihmanhsehlaw nihin ah sualman thihnak leiba cu Khrih Jesuh nih vailamtah cung kan champiak dih in mi luat kan si cang hnu ah khamh a si cangmi piangthar paohpaoh nih leiba thar kan ngeihmi cu cu kan ca a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak leiba cham kha kan leiba thar a si. Dawmi nang u le nau zei bantuk leiba dah na ngeih rih? Sualman thihnak timi leiba nih an nenh rih maw? Asiloah dawtnak leiba tang ah dah na nun? Ti kha tampi ruah a herh. Mi tampi nih hrin ṭhan timi tahfung he kan i palh. A hrin ṭhan ahcun a lam lai, a hrin ṭhan ahcun hallelujah a ti lai, a hrin ṭhan ahcun sual vialte a tei dih lai, a hrin ṭhan ahcun soisel awk um lo te a nung lai tiah tahfung tampi kan chiah cio i kan ngeih cio i mi zeimaw cun a hrin ṭhan ahcun a ngaihchia lai a ṭap lai i a khuasik sem chuak lai i hei ti bantuk khin kan ruah. Asinain kei ka fian ning le ka pemh ning cu hrin ṭhan pianthar timi cu Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti fian cohlan kha hrin ṭhan tiah kei cu ka bom ning le ka fian ning a si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha fian i cohlan kha hrin ṭhan ti si. Cun zumtu nun timi cu zei a si? A fawinak kan chim cun cu zumtu nun cu cu dawtnak nih nitin kan nunnak kha uk i nitin kan nunnak ah cu dawtnak leiba cham kha zumtu nun ti cu si. Cucaah nihin ah nitin kan nunnak ah cu dawtnak nih a kan uk maw? Dawtnak leiba na cham maw? Ti kha a biapi taktak. Minung tampi zumtu tampi khamhnak co cu kan duh, thluachuah co cu kan duh nain thluachuah petu, khamhnak petu Pathian dawtnak leiba cham kha kan philh. Cucaah Salm 37 21 ahcun miṭhalo cu do a cawi tikah leiba cham a hmang ti lo ti. Dawtnak leiba a cham lomi cu misual an si ti. Misual. Cucaah nitin kan nunnak ah zumtu hrin ṭhan cia kan thluachuah a dawntu le kan sualnak pakhat cu leiba cham a philhmi dawtnak nih uk lomi nun hi sual phun khat a si. Cucu phungthluk bia ngan lei nga pariat ahcun misual mi hna raithawinak cu Bawipa caah fihnung a si. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna thlacamnak cu hmual a ngei a ti. Isaiah ngan 59 kan zoh si ahcun kan Pathian cu nangmah bawmh dingah kut a tawi lo. Na thlacamnak leh dingah hna a chet lo. Biaknak in na kal tikah amah Pathian ton dingah aan dawntu thil cu na sualnak a si ti ai. Cu sualnak cu mi thah lai nawn lawng a si lo. Zudin sa lawng khi si lo. Mi va hlen le mi va lei rawi lawng khi si lo. Nitin na nunnak ah dawtnak nih an uk lo, dawtnak leiba na cham lo cu sual a si. Cucaah Jema ngan pali a me lei sarih chung cun hitin a ti. Hi thil hi ka tuah ahcun a ṭha tiah na theih ko natein na tuah lo cu misual na si ti. Hi thil hi ka tuah ahcun a ṭha tiah na theih ko natein na tuah lo cu misual na si ti. Cucaah nitin kan nunnak ah piangthar cia zumtu cia nih kan rian ngan bikmi cu dawtnak leiba cham a si. Dawtnak leiba cham. Na caah thihnak a tuar i a tho ṭhanmi Jesuh caah nun kha kan leiba ngan bik cu a si. Cucu zumtu nun Pathian nih sinah seh ti a kan duhmi cu a si. Le cucaah cun Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah dawmi le nau hna Egypt ram ah kum 4 le kum 30 sal an tannak in anmah fimthiamnak le hriamnam le ṭhawnnak an luat khawh ti lo hnuah Pathian nih Moses hmang in a luatpi hna i luat lawnglawng hmanh khi si loin Egypt ram rumnak le chawhlawn vialte he a luatter hna i cuticun rili sen nih a kham hna i an hnu lei in Egypt ralkap nih an dawi hna, an hmailei rili sen an kham hna. Chimpih vansang an um lio ah Moses theng ṭhut hmangin Pathian nih rili sen cu a cheu i Maticun Israel mi hna cu an luat dih lawng si loin a kumkum in a hremtu hna le a kumkum in mitthli a tlaktertu hna Egypt ralkap vialte cu rili sen a chilhter dih hna i phu a hlam hna i cucun Israel mi hna cu a luatter hna. A sunlawi cia ruat hmanh. Cu lawng si lo these car ah ka mi Israel mi hna an rawlṭam lai an ti hal lai ti kha Bawipa nih a theih. Cucaah mana na cawm hna. An ti hal lai ti theih, lungpi chung an ti chuahter. An zawt an fah caan ah damnak a pek hna. Cu liang luang Pathian nih an caah thil ṭha a tuahpiakmi hna kha ruat lo le tha chin pakhat hnu pakhat rel lo le a thluachuah kha hmu thiam loin vulvai nun in an khat. Cucaah Israel mi hna Bawipa kai lawm tuk ee, saltanak in na kan luatter ee, rili sen in nangmah nih na kan tanpi, kan ral hna phu na kan hlampiak ee. Cu lawng man cu si loin kan ti hal caan ah ti na kan pek, kan rawlṭam caan ah mana na kan cawm, Bawipa kan i lawm tuk tiah lawmhnak bia chimtu kha um loin tlawmpal te an rawl a ṭam ahcun Egypt ram saum kha kan ngai an ti. Egypt ram zil kha kan ngai an ti. Egypt ram khachuan kha kan ngai an ti. Egypt ram tikik te kha kan ngai e. Moses to ti lo le rawl lo ma kan thi lai. Vulvai nun in an khat i hal nun in an khat. Dawmi le nau hna, na co ciami Pathian thluachuah, na cungah Bawipa nih a tuah liangluangmi thil ṭha, Nihin ah damnak an pek, nihin ah cawl khawhnak an pek, ṭuan khawhnak an pek, ei khawhnak an pek. Hi tluk Bawipa dawtnak a sunglawimi ruang hin lawmh bia na chim bal maw? Hi thluachuah na tawnghtham cuahmah mi, na zun cuahmah mi thluachuah phen ah hin leiba ka ngei ti naa fiang maw? Hi dawtu Pathian sinah leiba ka ngei, dawtnak leiba ka ngei. Cucu nitin ka nun in ka cham ding a si ti hi zumtu nih kan bemh ding hrimhrim a herh. Israel mi hna cu cu dawtnak leiba cham lei kha an nun ah hi ngaw te zong um lo. Hi ngaw te zong um lo. An nun um bak lo. Halong te Moses kan ti hal le. Moses Egypt ram zil kan ngai eh. Moses kha chuan kan ngai eh. Moses um ram kan thut i sa kan ei lio kha kan ngai eh. Egypt ram tikik te kha kan ngai an ti i sal an tannak nun ram kha an hluan ṭhan. Cuticun vulvainak an khat. Dawtmi hal nun lawng te ngai ah hin Bawipa lawm lem lo cu. Hal tuk ah hin Bawipa lawm lem lo cu. Kan hal hal hrimhrim hlah ka ti lo nain khat talei in na zun ciami dawtnak lei va chamtu i timh lo hi hal chap lengmang i timh hi zumtu nun a si lo cu. Bawipa ai lawm nai sai lo cu. Makhat cu Moses Egypt ram cawsa kan ngai. Saum ram kan ṭhut i vuai te kan ei lio kha kan ngai. An vulvai hoi. Pathian nih hitin ti cang. Moses hi mi na lungkhong na chim na thaizing ah lua lengmang in sa ka ei hna lai te. An duhzak sim cikcek in sa ka pek hna lai te. Thaizing cu khua vun dei ciammam i Israel mi hna cu an puan biak an puan thlam chung cu an vun chuah an thlam gam ah khan nim te a tla cam khuk chan in ai dil te. Moses nih tlai law sa kha ei u an ti. Nim te cu an tlaih ciammam i an ei ciammam i te. Number a ngan hlei khat a me 33 ahcun nim te sa cu an ei i an hakar lakah ai tenhmi sa kha an i coih manh hlanah Pathian thinhunnak kha an cungah a tlung i rai nih a phak hna ti kha Baibal ca kan hmuh. Pathian hi pek ser lei zong hmang ve cu. Hal ṭhawn tuk khi Pathian ai lawm lem lo cu. Cucaah ruat hmanh. Sa kan ngai, buh kan ngai an ti, zil kan ngai an ti, an vulvai tuk caah Pathian nih an halmi sa cu a pek bak. Pek bak. Sinain cu sa cu lua lengmang le sim cikcek an ei i an hakar lak i ai tenhmi sa an i coih man hlan ah Pathian thinhunnak an cung a tlung i rai nih a tlak hna ti kha Baibal ah fiang te a lang. Cucu Salm 106 a hme hlei nga an halmi le an duhmi cu Bawipa nih a pek ko hna nain an cungah tlangrai a tlunter chih ti. Hal tuk nun lawng ah hin Bawipa lawm lo cu pek lei zong hi theih pah a hau cu. Leiba cham zong hi tuak pah a hau cu. Leiba cham zong hi tuak pah a hau cu. Sinain nin zumtu kan nun ah mi tampi cu a leiba chamnak lei kha kan tuak ti lo. Zeidah ka hmuh lai, zeidah ka hmuh lai ti lawng te kan tuak. Cucaah cun ka chim vi hra ka tlawn hran hring tiah ka chim tawnmi cu Laimi tampi kan thinlung put le Laimi tam. tampi kan i ruahchanmi cu Khrihfabu pi hi kan zoh tik hin dawkaw company bantuk kan zoh le hi Khrihfabu si zeidah kaa hlawk lai, hi Khrihfabu si zeidah kaa miak lai, ka fapa rian a ngah lai maw, ka fanu la ka einak si lai maw ti khi dawkaw kan bawh cu. Sinain tuzan ah chim ka duh. Pathian nih Khrihfabu hi nangmah miaknak le hlawknak caah kan derhpiak si lo. Zumtu vialte kan lohma, kan peknak ding, kan nun kan buknak ding ah a derhmi lohma Khrihfabu tu si deuh. Cucaah Khrihfabu sin zeidah ka hmuh lai ti na bawhnak chan Khrihfabu caah zeidah ka pek khawh lai timi thinlung put na ngeih khawh tikah na cungah Bawipa lawm lai i thluachuah cu chap na si lai. Khrihfabu sin zeidah ka hmuh lai ti ka bawh hlah. Khrihfabu ca zeidah ka pek khawh lai ti ka ruat ve cang. Cucaah nina Israel mi hna cu Pathian nih saltannak in a luatter hna. Rili sen a tan piak hna. An ral vialte phu hlam piak hna. Mana a cawm hna. Lungpi chung ti in a cawm hna i minmei chun ah minmei in a hruai hna ruat hmanh ni nih linh hna lai ti phang i minmei thladem a pek hna zan ah meiceu an i chuih mah sual lai ti phang meiceu hruai hna cu tluk a ṭhami Pathian dawtnak kha hmu thiam lo le ruat thiam lo hal le vulvai lawng te nan khah tikah Pathian nih a pek hramhram ciammam na i nim te sa cu khim kirkir te lai nain an cung tlang rai tlung. Dawtmi le nau hna, hal tuk zong khi Bawipa lawm lem lo. Hal thawn tuk khi thluachuah hmuhnak si lem lo. Bawipa duh ning in ka hal maw ti tu kha biapi deuh. Thlacam thawn tuk zong khi thluachuah hmuhnak le teinak si lem lo. Bawipa duh ning in thla kan cam maw ti tu khi a biapi deuh. Nihin Laimi tampi cu thlacam i ai huh chih bakmi kan um ko nain Bible he aa keih kawh lomi, Pathian lung a tong lomi, Pathian a lawmhter lotu thlacamnak a tam tuk kan ram ah. Cucaah thlacam paoh zong khi si lo. Cucaah hal paoh zong khi si lo. Kan halmi hi Bawipa duh ning a si maw? Bawipa sunparnak ca a si maw? Kan thlacamnak hi Bawipa cawnpiak ning a si maw? Kan i tinhmi thi a hmaan maw? Kan thinlung put hi a thiang maw ti tu kha a biapi deuh. Saupi cam vui tampi halnak caan kan thinlung put a hmaan maw? Kan i tinhmi a dik maw ti kha a biapi deuh in ruah caan a si cang. Israel mi hna cu cun Pathian nih cun a hruai hna i Bible cu chung zongah Israel mi hna Pathian, Israel siangpahrang, ralkapbu bawipa tiah vui tampi kan hmuh. Israel nih an siangpahrang cu sertu Pathian khi si. Sinain Israel mi cu an kal ciammam i Profet Samuel nih a hruai hna lio ah khan makhat cu an i thawh i Profet Samuel zeitin kan miphun zong hi miphun dang bantuk in mithmuhmi minung siangpahrang kan duh. Cucaah Israel siangpahrang ca ding kan thimpiak ti si ko cang. Israel siangpahrang ca ding kan thimpiak ti si ko cang. Samuel nih Maw Israel mi hna zeicah me hi ti nan lung a khon? Kannih Israel siangpahrang cu mit nih a hmuh khawhmi, kut nih a tongh khawhmi minung siangpahrang a si lo cu teh. Van le vawlei sertu Pathian khi pei kan siangpahrang si cu. Cucaah a thi khomi minung siangpahrang hi duh hlah u. A hmun lomi siangpahrang hi duh hlah u. Kan siangpahrang cu van le vawlei sertu Pathian a si. Cu Pathian cu siangpahrang a si. Kan duh lo. Mit hmuhmi siangpahrang kan duh ve. Miphun dang nawn an ngeih cio caah kan pe ko. Israel mi hna nan lungkhong hlah u. Kannih kan siangpahrang cu sertu Pathian dawh a si. An duh ti lo, an hal chih cang. Cu tikah Pathian nih zeitin a ti? Samuel, Israel mi nih mithmuh siangpahrang an in halmi hi nangmah an in doh le nangmah an in hlawt si lo. Sertu Pathian keimah an ka hlawt a si. Cucaah an hal bantuk tein an duhmi kha i thim hna selaw siangpahrang ahcun chiti thuh piak ko hna ti. An halmi kha pek bak ko hna. Thuh piak ko hna. Samuel nih Israel mipi hna ngai u. Atu ah mitmuh mi siangpahrang nan ka hal lengmang mi hi keimah nan ka hlawt si lo hi sertu Pathian nan hlawt dawh si hi. Cucaah ahodah nan duh kun i thim u. Siangpahrang cu kan pek hna lai. Chiti kan thuh piak hna lai ti. An lakah pumrua ṭha bik an lakah a fim a thiam an timi mipi hnatlak bak in Saul an thim. Siangpahrang tuan ko seh an ti. Cucaah cun aw democracy democracy kan ti lo aw Khrihfabu democracy zapi hnatlaknak kal kan ti nain aw A chelchang ahcun zapi hnatlaknak thimfung nih hin a palh kho tawn ti hi ralrin taktak a hau. Zeicah minung cu lenglei lawng a zohmi kan si? Zeicah minung cu lenglei lawng a hmumi kan si? Chungnun a hmumi kan si lo. Cucaah i thim hi palh a fawite. Cucaah lamkaltu pawl cu lamkaltu pawl cu hruaitu an i thim lai, rawl an ul ta, thla an cam ta. Cu hnu ah hruaitu kan i thim. Kan nih Laimi cu rawl ul thlacamnak tel loin kanmah minung thluak in kanmah ngaih naihniam kanmah kawi chang lei in thim kan hmang. Election kum i civui zawh cu nuam tuk te. Lakphak ti dang tu le rawl dang tu cu tam tuk te. Cucaah kan nih Laimi cu lakphak ti hrai khat nih kan kut a thlirter khawh. Lakphak ti hrai khat nih kan kut a ṭhumhter khawh ṭhan. Cucaah dawh kan ram a dam lo cu. Cucaah cun aw i thim te hna hin aw thlacam taktak a hau aw Bawipa hmai kawl hmasa hau aw Khrihfabu hruaitu a zici tuk. Hruaitu a zici tuk. Atu zong November ni riat ni kua thim si cang lai. A zici tuk. A zici tuk. Cucaah cun ram le miphun a daw taktak mi nih cun aw thlacam te hna hau cu, Bawipa hmai te hna kawl hmasa hau cu, Bawipa aw te hna ngaih hau cu, Bawipa hi bochan hau cu. Minung tampi nih an ti Israel mi hna cu e miphun an ṭanh e nihin Laimi evangelist le pastor pawl cu e an tlau e miphun an ṭanh lo miphun an daw lo e an ti. Hmaan lai. Sihmanhsehlaw hika te chim ka duhmi cu Israel phun chungin miphun a dawtu siangpahrang, miphun a dawtu hruaitu, miphun a dawtu mipi hna cu pakhatnak ah Pathian an ṭih. Pahnihnak ah Pathian kha fek tein an i tlaih i nawlbia an zul. Pathumnak ah thlacam nun an ngei. Sihmanhsehlaw nihin Laimi miphun a ṭanhmi cu thla zong kan cam bal lo, Pathian zong kan ṭih lem lo. Ai dang tuk te Israel miphun ṭanh le Laimi miphun ṭanh ai dang tuk. Israel mi kha tuanbia kan zoh tikah cun Pathian a ṭihmi, Pathian ai bochanmi, fek tein nawlbia a zulmi siangpahrang chan ahcun ram a dam. Mipi an i lawm, nuhmei ngakṭah an i lawm. Sihmanhsehlaw Pathian zei a rel lomi, thlacam bal lomi, nawlbia a buarmi siangpahrang chan ahcun Israel mipi cu mangṭam an tuar peng, zawtnak rai nih tlunh peng hna, sal an tang peng. Atu thimnak zong in aw Pathian a ṭih lomi, Pathian thim lomi nih ṭhutden an co cu kan buai dih ko lai. Cucaah thlacam hau. Aho party, aho party ka ti lo, aho minung, aho minung ka ti lo. Cu bantuk Khrihfabu kan i hruainak zongah thlacam bu tein i thim tha. Israel mipi nih cun lenglei pumrua khan zoh, lenglei muisam kan zoh i an siangpahrang dingah Saul an i thim cang. Pathian nak chan Saul an i thim cang. Pathian nak chan Saul an i thim cang siangpahrang caah. Domini na mi tampi hi kan nunnak bawi ning ah hin Jesuh nak in vawlei ai thimmi kan tampi deuh men lai aw. Kan innchungkhar ah Jesuh nakin thil dangdang a bawi deuh men lai aw. Kan thinlung ah hin Christmas lai ahcun keimah lung chungah tiah rung um tuah ti cu hla kan sa nain Christmas a dih ma la ka zeite hmanh a kan sa ti lo. A kum voi Christmas lai kan sa ṭhan sa kong ah ei ka thawtnak ah thatin ruat hmanh. Saul cu vun thim cang chiti thuh taktak an halmi cu a pek ko na i an duhmi cu a pek ko nain an cung ah tlangrai tlun tak ti bantukin Saul siangpahrang pa tuanbia kan zoh tikah Israel ram ah damnak um maw? Israel ram ah thluachuah um maw? Thatin ruat hmanh. Sertu Pathian kha siangpahrang ai chia loin minung siangpahrang ai timi Israel ram ah buainak khat dih. Anu cun amah Saul hrimhrim kha Gibeon tlang ah amah vailam vainam lilan a nunnak a liam. Dawmi le nau hna, hal ṭhawn tuk zong khi si lem lo. Thlacam ṭhawn tuk zong khi si lem lo. Bawipa duh ning a si maw ti khi biapi. Cucaah zeidah ka chim duh bik? Dawtnak leiba chamnak kha philh in dawtnak leiba kan cham le ti tu kha i timh loin hal lei lawng te a hmangmi Israel tuanbia kan zoh tikah an cungah Bawipa ai lawm lo. An cungah Bawipa ai lawm lo. Cucaah cun zumtu nun timi cu hal lawng te si lo. Bawipa nih a kan duhpiak bikmi cu aw mi nih pek lengmang mi si khi a kan duhpiak mi si lo cu, mi pe khotu dirhmun ka ser kan duh cu, mi nih bawmh lengmang mi si khi a kan duhpiak mi si lo cu, mi bawmtu a khin dawh Bawipa nih ser kan duh cu. Dawmi le nau hna, na nun i check si. Hal lawng te na khat maw? Thla na cam tikah hin, na khuk nai bil tikah hin hal lawng tein amen na dihter maw? Bawipa ca na pek maw? Pek nun kan ti tikah, leiba cham kan ti tikah hin aw thlacamnak zong pek khawh si cu. Thlacamnak zong pek khawh si cu. Kawl holh ka zoh tik tuk mi cu chimuan chin he su tawng chin tawng ve ma tawng ne chimuan ba Lunglawmh biachim le hal timi ai dang. Cucaah thla kan cam tik zongah ni na sui lungun chaw le va kan pek khawh lo i midang bantuk fimthiamnak Bawipa ram ca kan pek khawh lo zongah kan thlacamnak tal hin pe usih. Bawipa sin ah bia chim usih, Khrihfabu ca mitthli thla usih, ram le miphun ca khuk i bil sih, cucu pek nun, cucu dawtnak lei va cham. Tu cu si lo, Khrihfabu ca mitthli a tla lo. Miphun ca kan bok lo, kanmah chungkhar herhmi ca cun rawl ul kan ngam. Ram le miphun ca thlacamnak ahcun zapi hmai ahcun kan mitthli cu a tla i kan ṭap i kan thlacam cu a sau ngai nain kan fanu kan fapa ca tu cu kan ṭap kho lo. Ṭha tein ruat ma si. Cu Israel mi hna cu siangpahrang kha an hal i Samuel nih a thoh lam ko na dah duh lo caah Pathian nih pe ko hna i thim bak na seh ti dah an i thimmi siangpahrang nih thil ṭha chuahpi lo tuan bia dawh ṭial bak lo. Cucaah Bawipa duh ning in halmi nih hin dawkaw ram a damter cu. Bawipa duh ning in a kan pekmi nih hin dawkaw chungkhar a damter cu. Bawipa duh ning in kan comi thluachuah nih dawkaw Khrihfabu a ṭhanchoter cu. Cucaah dawtnak lei va cham kha. Pek lei nun ka tuak ve cang. Hal lei lawng te ka i tim ti hlah. Zeidah Bawipa ram ca ka pek khawh lai? Zeitindah kai tel khawh lai? Tla nat nat khat. Thingthluan thluan khat bantuk tal in Khrihfabu caah Pathian ram caah dawtnak leiba ka cham kho maw timi kha i seh chih nun na ngeih ahcun na cungah Bawipa lawm. Na cungah Bawipa lawm lai. Tu cu kan nih cu hal lei lawng te si cang. Cucaah dawtnak leiba kan cham lai. Cu dawtnak leiba chamnak ah a sunglawi bikmi cu dawtu pa nih a duhmi le dawtu pa a lawmhtertu thil kha dawtnak leiba chamnak cun a sunglawi bikmi si. Sunglawi bikmi si. Dawtnak leiba kan cham tikah dawtu pa duhmi le dawtu pa lung a tlingmi le dawtu pa lunglawmhtermi thil tuah kha a sunglawi bikmi dawtnak leiba cham si. Dawtmi le nau hna, na tuahsermi nih Bawipa lawmhter hnga maw? Na thangthatnak hlasakmi nih Bawipa lawmhter hnga maw? Kan thawngtha bia chimmi nih Bawipa lawmhter hnga maw? Kan thlacamnak nih Bawipa lawmhter hnga maw? Bawipa sinah kan pekmi raithawinak hi Bawipa nih cohlang hnga maw? Bawipa nih cohlang hnga maw? Ṭha tein ruat hmanh. Ni na pek paohpaoh hi Bawipa nih a lawm maw? Cucaah cun pei Isaiah ngam pakhat a me le khan in kan zoh lai. Amos a ngam panga a me 22 23 24 kan zoh cun nan hla aw hi theih ka duh ti lo. Nan raithawinak hi ka luak a chuak cang. Nan thlaithar puai le nan khawmpi le nan laram le nan zimui khangtawinak a cel in ka celh ti lo. Ka duhmi raithawinak cu dinfelnak tu kha tiva bantuk luanter u te. Kha Amos chung a ti bak ko kha Isaiah chung a ti bak ko. Aho nih dah biakinn chung ah nan rat tikah tor cawl u law hi thil vialte tu an fial hna. Nan sualnak kutpi he nan ka pekmi raithawinak hi ka cohlang lo te. Nan sualnak kut he nan ka pekmi raithawinak ka cohlang lo. Dinfelnak tu kha tiva bantuk luanter u te. Bawipa supa cawk u seh. Cucaah leiba kan cham tikah Pathian sinah kan pekmi thil hi a kan dawtu Pathian duhning a si maw? A kan dawtu Pathian cohlan a si maw tikah a biapi tuk. Cucaah Salm 50 chungah cun Maw Israel mi hna a ti cang. Maw Israel mi hna nan cawtum sa hi ka duhmi si maw? Nan meheh thi hi ka duhmi si maw? Nan tuthau hna hi ka duhmi si maw? Si lo. Kei cu ka rawlṭam si law nanmah kan hal hna lai maw? Zeicahtiah tlang thongkhat cung i a tlongmi saram vialte ka ta an si ti khi nan thei maw? Rili chung i thilnung vialte hi ka ta an si ti nan thei lo maw? Kei ka duh bikmi cu ka dawtmi hna ka miphun nanmah nih nan thinlung dihlak tein ka sinah lunglawm rai nan thawimi hi pei ka duh bikmi cu si ko cu ti cang. Bawipa supak cawk u seh. Kha zeitluk in dah Pathian a ṭhat. Nuhmei zong nih pek khawhmi a duh bikmi cu lungthin dihlak in lunglawmh biachim. Nuhmei zong nih pek khawh, sifak zong nih pek khawh, kebei zong nih pek khawh, mitcaw zong nih pek khawh. Pek a duhmi paoh le a fiangmi paoh nih pek khawhmi ram in dawkaw Pathian nih thluachuah lam a kan on piak cu. Phungchim a thiammi lawng ka duhmi si lo, thlacam a saumi lawng ka duhmi si lo, mirum chaw le va pekmi lawng ka duhmi si lo, kan thinlung a duhtu Pathian. A ṭha tuk ee. Ni na Bible hlun bantukin cawtum in rai rak ka thawi ti si lo, kan lo lai, cawtum a caw kho lo dingmi kan tam tuk. Tukawng in rai rak ka thawi ti na solo lai tlang a tum lo kan lo lai. Mehe in rai rak ka thawi ti si lo kan lo lai. Sinain tu ah hin caw a ti lo, meheh a ti lo, tu a ti lo, laileng a ti lo, ṭhuro a ti lo. Nan thinlung dihlak in lunglawmhnak bia nan chimmi kha ka duh bikmi raithawinak si tiah. Bawipa ṭhat zia ruat hmanh. Bawipa ṭhat zia ruat hmanh. Maka cu siatlai ah camping ka tuah i cuka an khua bawipa fapa a pu hi Zotung ram ah Reverend a ngah mantermi pali chung ai tel ve mi si. Cu khua bawipa fapa hi khamzano lan te tang ra ong e tang hlei khat tika ka le mi hun a kai i kum hnih sung tang hlei khat ka kum hnih sung. A pa nih a ka chim i ka fapa umnak inn khan ka va zoh le te ka va tlawng i ka fapa umnak inn khan ka zoh i cauk zong pakhat hmanh um lo, bawlphen zong um lo, puan zong um lo, ka zoh i ka ṭap bak te khuabawipi ka zoh i ka ṭap bak. Maw ka fapa, zeidah kan hlawh, zeidah kan huah, tangka thilo nung lom ka kawl kan kuat mi zeidah na hman te ka ṭap bak he te. Cucu siatlai ah camping ka tuah lio ah Pathian nih thluachuah pek i ai thleng, khamhnak a co, a hrin ṭhan. Cu tikah cun a ka timi cu ka pa na sinah zulh kan duh i na sinah um ka duh a ka ti. Ah, na duh rialmal ka zul ngat ka ti. A ka zulh i siangkhar chung paoh kha crusade camping ka tuahnak keyboard a ka tumpiak. Siangkai a cut bak in kan inn in fatziak kha a kai. Chungkhar thlacamnak kan tuah. Zing ah a tho siangkai. Cuticun kum khatnak kha caan puai vun awng. Kan i lawm tuk. Zotung ah crusade tuah an ka sawm kan kal pa a pa nih vok a thai thlacamnak te zong a tuah. Kum hnihnak ah cun hawikom ai palh sual ai. Hawikom aa palh sual ai. Pathian mi a si ko na tein thlarau mi an si ko na te hin kanmah nun he aa kaih maw? Kan thlarau nun ram he aa tlak mi si maw ti hi thleidan thiam taktak hau. A cu a hawikom pa cu ralrinnak ka pek cang ka fapa kham aa kham cu a kham hihi i kom hlah na thlarau rawk lai. Nan no tuk rih amah single tuk hlah. Nu tha mu timi cawlcanghnak lei emotion lawng te nan kal tikah na fek lai lo. Cucaah ka fapa hi cu tlawmpal te hrial deuh ko ka ti nain hrial khawh si ti lo. Keyboard cu a tum. Live bantuk an ti Bawipa an thangthat hla an sa. An i pum an tin pah lakphak te sai an thu lakphak te sai thut nung kha zeidah kal beer an ding than cang a lo ko. A balo i cam zeimawzat a loh hnu ah tukum kha a rak kir i ka pa ka pal tuk ka ngaithiam. Na sin te ka ra kho ṭhan hnga maw te form a ka set. Ka fapa ra kho tuk ra ra ka ti ka kha zawtnak um cang mas zawtnak um cang mas thla kan ka lei cu an kham cang i crusade khen cu a ka chon ka zun thla rong cang. A ra phai zeidah na duh ka ti rawl ka duh zeicahtiah Mandalay ah missionary ṭuan ka duh ti. Ka fak ai lawm tuk kha rawl cu ul ne ka ti kan biak na ni 21 bak rawl ni 21 rawl ul hnu ah ni 21 a dih bak ah ka pa thluachuah ar ka pe ta law ka tlung cang lai Mandalay mission rian ka ṭuan lai. Ka pa ka lawm tuk na ka dawtnak ka fiang kai lawm tuk. Ka timi cu tisun ka fapa kan dawtnak in fiang ti fiang tisun dawtnak leiba cham na ka duh maw ka ti duh ka pa zeitin dah leiba kan cham lai a ka ti na ka cham dingmi leiba dawtnak leiba na ka cham dingmi cu mission rian ah felfai tein va tuan law na pu keneh kha va zul law na pa le na nu lunglawmhter tu va si tu no hawikom va palh ti hlah hi na rian te fek tein va tlai lo cucu a sunglawi bikmi dawtnak lei va chamnak si te thla ka cam piak i atu man le thlaruk sorry thla thum leng um cang i atu hi a thawngpang tete ka thei a Facebook tete zong ka zau tikah Bawipa nih a hman ciahmah ka chim duh cu dawtnak lei va cham dawtnak lei va cham timi cu a kan dawtu pa lung a tongmi a kan dawtu pa nih a cohlanmi thil in leiba kan cham tikah khan a sual lam a ngei i theipar ai dawi a sunglawi cucu dawtnak lei va cham cucaah nina Salm catialtu pa nih a pemh tuk Pathian nih timi cu kei ka duh bikmi cu nan cawtum na si lo nan tuthau na si lo nan mehthi na si lo te nan sui nan ngun nan chawva si lo te nan civi puai le nan khawmpi hna le nan hlarep aw hna si lo te ka duh bikmi cu nan thinlung dihlak in ka sinah lunglawmh biak rai nan thawimi le nan biakam ning tein nan ka pekchanhmi pe ka duh cu te. Unau, tuzan ah Dawtnak leiba cham na duh ahcun aw sui le ngun chaw le van cham si lo hi aw fimnak thiamnak in cham si lo hi aw thinlung nun in cham si hi. Aho paoh nih kan cham khawhmi nun ram hin leiba chamnak innka Bawipa nih a kan onpiak hi zeitluk dah kan Pathian a ṭhat. Ka duh bikmi cu nan thinlung dihlak in ka sinah lunglawmh rai nan thawimi ka si. Cucu David nih pem tuk. Cucaah David cu Pathian ram ah ai palhnak zong a um i hmualphonak fak pin a tong nain cu ai palhnak le hmualphonak pin lei i biatak a peng nu cun Pathian lung a tong biktu pa le Pathian a lawmhtertu bik Israel siangpahrang a si. Zeicahdah David nih Pathian lung a lawmhter? David cu Pathian thluachuah ka pe rel thiam tuk cu. Bawipa dawtnak ka pe ai fian tuk cu. Cucaah pei Bawipa dawtnak Pathian thluachuah aa fianmi kha nitin zan tin te dawtnak leiba a cham. Cu David nih Pathian sin dawtnak leiba a chammi cu chaw le va si lo, raithawinak sathi si lo, sathau si lo, nun in leiba cham. Sam fungthumnak caang nga funglinak caang riat kan zoh cun David cu zeitluk dah Pathian thluachuah rel thiam ti cun Sam fungthumnak caang nga nak cun Bawipa nang ka it i kai hngelh nangmah nih na ka ven caah ka ral ṭihnung vialte chungin ka him i him tein ka hlau ṭhan. Bawipa ka lawm tuk. Ai hngelh khawhmi ruang man ah dawtnak leiba cham colh. David cu ai hngilh khawhmi ruang man a dawtnak leiba cham colh. Hngilh khawh lo ti nai a fak ngai cu. Atu le hngilh khawh lo zawtnak zong a paw hawi cu. Hngilh khawh lo caan a phak cun zan khua ka dei caan um. Zan khua ka dei cun thaizing ah ka thi kai cang. Ka tha dih. Mah bu i chun cawnpiaknak dir ka ca a har bak. Kha cucaah nina David cu ai hngilh ruang zong Bawipa thangṭhat. Thingluang bantuk ka rilh ko lio ah hmuhmi ral hmuh lomi ral vialte chung na ka khamh nangmah nih na ka ven caah a ti him tein ka um i ni ceu dawh tiah lunglawm tein ka hlau ṭhan Bawipa ka lawm tuk. Salm 103nak rel. Thihnak khorkuang chung na ka khamh. Ka sualnak vialte na ka ngaihthiam, ka zawtnak na damter. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte Bawipa cu thangṭhat tuah te. Pathian thluachuah kha a rel zia thiam i cu thluachuah kha lunglawmh biachimnak ni chiar zingtin zantin ten Bawipa sinah dawtnak leiba a cham tikah Bawipa nih a chap thluahmah, a chap thluahmah, a chap thluahmah, a hrai a liam thluahmah. Nihin ah nang le kei cu lunglawm biachim ah kan bau tuk. Dawtnak lei biachim ah kan bau tuk. Hmuh lei lawng kan duh, hal lawng kan ṭhawng, kanmah lei na chuakmi thil um lo. Ni na ka chim rih lai, sui lungun chuah lo chuak na ngei lo man ah lunglawm biachimnak, na nun in thangṭhatnak, khukbilnak, na mitthli tal in dawtnak lei bai cham hna usih. Cuti kan tuah cu kan ram hi dam lai. Hi nun ka vun pemh ka te cun aw tha dam tuk. Inn ah ka um caan ah hin ka fapa te hi ka pa siang ka kai cang lai. Zal te ai lak i siang a kai bak hin a hnu le Bawipa kai lawm tuk. Nihin ah ka fapa na damter i sianginn na kaiter caah kaa lawm tuk. Zaw selaw zeitluk dah kan lungre theih lai. Tangka sum le pai dih khi chiar i ka fapa ta zeitluk dah temtuar lai. Cu temtuar hau lo te le nu le pa lungre theih hau lo te le tangka dih hau lo tein a damtertu Bawipa nangmah na si kai lawm tuk. Zan le ra ṭin innka ra phak in ka pa ka ṭin cang. Bawipa ka lawm tuk. Nihin chun nitlak ka fapa kilvengtu nangmah na si. Nu le pa le nih kan zul dawi kho lo. Bawipa nangmah thluachuah a si. A nuam tuk. Thluachuah rel hmanh naa lawm tuk lai. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ah mi zeihmanh hi a ti mi zeihmanh hi leiba a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo. Sinain zumtu cia, piangthar cia kan leiba ngan bikmi cu sual man thihnak leiba cu Jesuh Khrih nih a kan champiak cang caah nihin nang le kei kan leiba cu dawtnak leiba lawng a si. Cu dawtnak leiba cu te a Khrih takpum a simi na pawngkam sifak numei ngakṭah Khrihfabu cungah khan ni chiar te cham kha zumtu nun si. Halkha ah sui cung a thei lomi nan um lai lo. Zeitluk dah a ra sual ti kha nan theih lai. Ani cu sual lawng sal a ral hrimhrim zong a ṭha, a ral ṭhat lawng zong a ṭhawng zong a ṭhawng, velh zong a thiam. Halkha pi khi sui cung um ahcun Halkha pi khi kan boruak rit dih, kan thil rit dih. A pawng um a har ning, ti nih le kan ti, kan i pal so ca kan beng lai kan thong lai ti kan phang a har ning. Sinain macu sui cung cu Pathian nih thlennak a vun pek tik ahcun a kaan tam bik a chuakmi cu Paul bia kha ai hlan i kei cu miphun vialte cungah leiba ka ngei a ti cang. Miphun vialte cungah leiba ka ngei a ti. Kum nga a ka zul. Kum nga bak kan unau kan i zul. Aizawl kan kal, Lunglei kan kal. Aizawl hoi na cun Lunglei hoi na cun sui cung hmuh kan duh bak an ti. Sui cung hmuh duh bak ah rami kha camping an kai be le a piang thar men um. Razua ka va pha. Razua kan a ka zul kan va kal. An khuapi tein sui cung hmuh duh le sui cung biahal duh an rak pum ciammam i sui cung cu bia hal i Pathian bia lawng te an leh hna i cuticun an i lawm. Matupi kan kal sui cung hmuh duh bak ah lam hla pipi in an ra. Jesuh an i tong. Ka chim duhmi cu cu tluk in a ra sualmi sui cung kha ni a kaan a chuakmi tam bik mi biafang cu miphun vialte cung leiba ka nei. A hlan ah mi pakhat ka ra velh, a hlan ah mi pakhat a lung ka fahter, a hlan ah mi pakhat mitthli ka ra tlakter mi kha ka ṭhawng, an ka ti, ka tei khawh tiah ka ra i porhlaw. Kha vialte kha Khrih takpum a simi Jesuh cung ka ra tuah a si. Cucaah nihin ah cun leiba ka ngei a ti. A kalnak kip ah chairman a ka tlaih piak i tette a vun khan master bik a chimmi cu atu tan ka ratnak cu ka dawmi le nau hna hika a pummi chungin nan lungkam fahter mi hna le nan ngaih ka chiatter mi hna nan um lai. Cucaah dawtnak leiba cham ah ka ra ti kha amah a kaan a chuak pengmi si. Atu cu rawl te hna chuang cu nau te hna um cu mah tluk sui chung ka khat ka rawl chuan cu nau um cu mah kan cu Hakha ka va kal lan sungah a fanu happy fa kha a liang ah khin i a pu van zeitin eh Pathian nih chungkhar mission a ka tuanter le hi mucu ah ka va thlah chun ah ka dawn kal ah ka thlah zan lei ka dawn khati kan um i khata vui li lengmang siang ka phat i nikum kha lungbiak an pia CE Sunday ah khan thawngtha chim an ka pek i macu thawngtha chim ka va kal ahcun CE department in kum khat chung fale zohkhenhnak ah a fel bikmi laksawng kha Pu Sui Cung an pek. Atu le kha Sunday school kai a bau ta na lo a thlah na a don na i a fel bikmi kha Pu Sui Cung nih laksawng hmuh. Minung an i thlen zia kha dawtnak leiba ka ngei te. Mi vialte cung dawtnak leiba ka ngei te. Cu bantukin Paul zong nih timi cu kei cu miphun vialte cung dawtnak leiba ka ngei te. Cucaah mi nuhmei ngakṭah buangro cung i na tuahmi thil ṭha kha Khrih takpum cung na tuahmi si. Nuhmei ngakṭah buangro an ngeih na chiatter an lung na fahter cu Khrih takpum cung na tuahmi ṭhiamṭhiam si. Cucaah nitin dawtnak leiba cham hna sih. Kan pawng nuhmei um maw, ngakṭah um maw, rawlṭam tihal um maw? Cucaah cu pei Matthai ngan 25 ah khi ni ah cun ka zultu pawl ra tuah u, kawrlei hin ṭhu tuah u. Zeicahtiah ka rawlṭam le rawl nan ka pek, ka zawt lio ah nan ka zoh i thong ka tlak lio ah nan ka veng kan ti hna lai. Lamkaltu pawl nih Bawipa zeitik ah dah na zawt bal, zeitik ah dah thong na tlak bal, biatak kan chimh hna. Hi mi hna lak i nauta bik cung nan tuahmi thil zeipaoh kha keimah Jesuh takpum cung nan tuah a si. Keimah takpum cung nan tuah a si ti. Cucaah nina Jesuh dawtnak leiba kan cham tikah amah Jesuh min kutdong kan pawng ah um mah na selaw Jesuh nih a dawt tukmi a takpum chung ummi Khrihfabu ca thil ṭha va tuah dawtnak leiba cham si. Nuhmei ngakṭah buangro cungah dawtnak leiba va cham Khrih cungah na cham a si. Bawipa na cung ai lawm lai. Cucaah Laimi hmuh lei lawng le hal lei lawng le mah pawkhimnak lawng te kha ruat hlah usih. Israel mi bantukin nimte an pek sual lai i na hakarsa hmanh naa coih manh hlan ah na cungah rai a tlung sual lai. Israel man bantukin vawlei siangpahrang hal tuk hlah, vawlei chaw le va hal tuk hlah, siangpahrang Jesuh kan ngei kha philh hlah. Cucaah amah duh ning in dawtnak leiba kan cham i amah duh ning in nitin kan nunnak ah kan nun hi dawtnak nih a kan uk sun. Cucu a sunglawi bikmi dawtnak leiba chamnak a si. Mi vialte dawtnak leiba kan ngei. Dawtnak leiba cham ṭi hna usih. Kan si khawh tawk tein dawtnak leiba cham ṭi hna usih ti kha tuzan kan i ruah khawhmi si law kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Ṭha tukmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzan caan ah hla in thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Bawipa sunparnak ding caah kan caah tuar le in hi leiba si lo, a kan dawt le zaangfah ruang a si timi thangṭhatnak la thiang in thazaang kan la ṭi hna lai. Pathian dawtnak cu thukin a sang tuk e. Kannih misual ca zeizong tuar zuamtu cu miṭha caah cun tuar ngam an um ko hnga. Siseh Jesuh cu misual ca nun a liam. Nun kan ngeih khawhnak caah a thi i van in co kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak ding ca tuk le serhsat tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Kan chuahka in maw ṭhatnak zeihmanh ngei lo, sual man thihnak cu kannih covo a si. Hmanseh Pathian dawtnak le zaangfahnak cu kan sualnak nakin thuk in a sang deuh si. Nun kan ngeih khawhnak caah a thi i van in co kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak ding ca tuk le serhsat tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Pathian ca ṭha caan ngei lo kan si zongah amah cu kan ca ṭhat lo caan a ngei lo. Kan ca ṭhatnak ding zeizong a kan tuahpiak. Pathian dawtnak cu dongh nih a ngei bal lo. Nun kan ngeih khawhnak caah a thi i van in zo kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak ding ca tuk le serhsat tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh.